Seleme Hanım'a anlatıyorum. Daha birkaç hafta önce oldu bu olay. Neyse videoya geçelim. Dayımlar kuzenlerimi bir haftalığına bize bırakmışlardı. Onlar oturma odasındaki koltukta yatacaklardı. Ben de öbür koltukta yatayım dedim ama kardeşim ben de orada yatacağım dedi. Sonra annem tamam dedi neyse. Gece oldu biz uyumama kararı aldık gece bakacaktık. Çoktan birkaç gün geçmişti. Sonra gece biz bakıyorduk ben video hazırlıyordum kuzenim de oyun oynuyordu. Saat 1:30 falan dedi babam. Sesimizi duymuş gece. Odayı bastı. Uyuyun artık bırakın. Telefonu dedi bizde. Korktuk hemen bıraktık ve yattık. Eğer video tutarsa başka anımı anlatıyorum. Videoları da çekeceğim bebe.